Horas madihita amang inang, tapahohom marohata asa tamulai partangiang ata, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 110 ayat sada 2 dohot tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, manguludo binahen ni parsihohotna marhapor seaon. Alai anggo dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham dihami. Aidang tarbahen hami mabahen manang aha. Molo soho dongan nami, dibaheni sailehon madihami roha banua gijang, asa tahu hami manibangi dohot mangulahon lomoni roham. Saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di partangiang bornginon, ima natar surat di Jakobus tolu, ayat 10 tolu, sahat rodi ayat 10 walu, tajahama responsoria. Ise hamu nabisuk jalana pantas marroha, sian denggan ni parange nama di pataridahon ibana, akkau laonna marhite-hite halombohan ni habisuhon. Dadai habisuhon narosian gijang, nasian tano doi,
sian rohani jolma, sian simbolis. Alai anggo habisuhon nasian gijangi, sadok nabotor doi, olo mardame, labok, panguloi, gok asini roha dohot parbue hadengganon, dao sian hagangguon nang pangasion. Ima sahatna martua ma na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tabege ma kur wik 10.
Mari dehitamu sesian buku ede nomor 485 ayat 3. Pasada maruhat tamar tangyang mahita. Tuhan nami jala debata nami na husobahami marhiti Yesus Kristus. Mauleante dohot pujian hupasahat tami. Ala huhilalahami do padongan yomu. Di pardalanan ninggulu nami manipat sadarion. Diragam niak kaulaun doa ka pardalanan sena sugut sahat tubuh darion. Bui tulus hula hok kami saluhuna. Besangat diguar mo may gebelas ni roha do pasu-pasu dihamyak keruas ni huria. Molate do totong hupasahat tami tuhu ali Tuhan. Alanung nga di pataruho hami syatong nga di bagas nami di bagasan hahi pason. Sahat tu bagas joromon. Patupahon partangyangan nami sisahli sa minggu. Alani marhite partangyangan namion rohami Tuhan. Mangidwa sa inroham. Asahototong mangaramuti mamasu-masuhami. Disude panggulmiton ningulo nami. Tuho mahupasahat tami sa luhu na ruas ni huriam. Siadadanak sahat tu nama tua lansia asaho mamasu-masu. Asanggiat akka poso-poso di bagasan hahipason. Gabi anak nahasea na mabuto pa sa nga poko maberlas rohani na torasna. Songoni matuhan nangakayan ako nami na marsikola asiroham say parbisuhin na sida. Asa marhite habisuhon na siyan huboy na sida dingga marsiajar. Boy manakup akka persyajaran na pinasaha ni guruna. Boy mangguloy poda na pinasaha ni naturasna. Marhauduhon mangulahon lomo ni roham. Songoni makkayan akon nami na mga luluy parkarejuan. Tuhodo kami mga lualu asanggia Tuhan ukap dalan. Patudu dalan na laho si dalanan na sida. Asingga jupang parkarejuan na sida. Sahat akka na pinarsita na sida. Songonima nangakkan akon nami nanggok umurna asanggia tulus par rumah tanggaon na tuhoma hu pasahat tami asa patudu Tuhan ak kasirokan ito dinabi. Asa gabi boy totong keluarga na marlas ni roha na sida. Nangak ka na maramatanggap Tuhan, tuhodo pasahat tami, na makasiholi ak kapinopar. Asima roham. Sa ipasupasu Tuhan, perbuhi ni bortian niyak kay nanami. Asa na pinarsita na siday, leonommu ditikki na hubbar tuasi dot holong ni roham. Suang-suangonima diakka parkarejuan niya manami doho inanami. Di jabu, di balian, di kantor, manang di perusahaan, di pertiga-tigaan. Diragam niakka usaha na sida mengalului pandaraman.
Saya pasu-pasu ma Tuhan. Asa marhiti pasu-pasu mi lam takas na sida. Makilala doh makatidak kon holong ni roham. Di tonga-tonga ni keluarga na. Nangak kana matua pi Tuhan akalan sia ho mama masu-masu. Asa molo pe ado ngakka ngiluk-ngiluk ni pamata ngalani hatuaun se homa mangalabohi. Upasangat kami Tuhan, akka rumah tangga na mga dopi, hamaulon, akka parukilan, akka sipikiran, urupi na sida, pergugoy makkamonak ko nakka na mauli, asa totong di baga sa benget ni roha do pos ni roha na sida, mga dopi akka na masa na binulus na sida di ngoluna di ganup rumah tangga. So ngunima upasangat kami Tuhan, akka program ni Huriam, sa homa Tuhan patulus ni. Asabuding gambar dalan. Pasu-pasu Tuhan sudip. Panitia sian ketua sa tuang gota. Asabui bekerja sama. Marimni tahi. Lau patulus sonaka program. Nahobar 2 tahun kesehatian di Huriam HKBP Cibuburon. Asa sada jalaret tahami. Parhaladu panitia doh ruas. Mangulahuni saluhu na besangap di guarmo. Song-songonima Tuhan upasahat kami Tuhan. Akka ruas ni Huriam na tungod di bagasan parsahiton. Asiro ham, say homa maddaw ni nasida di tonga-tonga ni parsahiton nasiday, ay hodo paddaw ni nasumurong. Alani hupasahat tami matuho nasida, ina namin nyonya huta barat buru siagian, nyonya huta julu buru silalahi, amang ji huta barat, nyonya ji huta barat buru sianipar, teha siregar, nyonya manurung boru si hobbing. Dohon akan na sohagora kami Tuhan. Molo di baga sa persahiton na sida. Say homamad daw ni. Mga labohi. Mamasumaso ak kaubat. Mamasumaso ng sudiak katindakan medis. Asa gabi pak kumumay sa luhu na hawaran di pasu-pasu. Mangalon hahipasot to na sida. Paposrohan niya ka na marsahit. Asa totong marpos ni roha na sida di baga sa benget ni roha. Paimahon paddaw niyo mo. Nangaka keluarga pi Tuhan lehon las ni roha. Asa marhiti las ni roha ni siya na sida pature-tureho keluarga di tonga-tonga ni parsahiton na. Upasahat kami do tuho. Hatam nalaw si tangi honon nami apala di bodarion marhiti partangi yang namion. Na pinasahan niya manami na posom amang padita harahap. Sehoma na manuturi marhiti todim. Asa dipasahat hatami na patuguhon haporsyaon nami. Panguluhon pakkirimon nami. Asima roham. Song-song ni makadu sa pangaluson nami. Sesama Tuhan salpuhom may. Asiroham. Asa tamahami di julom. Marhiti Jesus Kristus jalo matangi ang elehele nami. Amin. Tabigi mamuse kur ina parari Kamis.
Tapuji muste Tuhata sian buku de nomor 827 ayat sada dohot ayat 4. Asin rohama dihamu doh dame, nasian di bata mata, doh sian anak natu hata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Hamu nama nami na nami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hita napungu di bagas joroon. Nahina suhuton ni wek 10. Dot aka manami na nami na madohoti pertanyaan non marhiti live streaming na pinatupa ni multimedia ni Huriata. Hatani di bata dihita di bagasan pertanyaan budarion sian buku perjamita. Biddu 2 ayat 10 walu sahat rodi ayat 20 tulu. Ujahau ma tu hita songonon ma natar surat disi. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulaun akka nahu hangaluton di hasyanganon ala ikon tadi konokku doi di jolma narosian pudiku. Jala isi paboto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na oto. HP ibana do gabituan disalut ulaun akkana huhangaluton mardongan hapis taran di hasyanganon lausal pudo HP nangi dungi marbalik marohakku naing marpadilian nian mida saluhut ulaun akkana huhangaluton di hasyanganon alai alahuida sada jolma di wahid donian nasa hapis taranna parbinotoanna dohot hamaloonna mangareduti ulaonna HP ikon tinggal hononna doi bahe jabbar ni jolma nasodung marhangaluton alani i alugu sabing do HP nangi jala hina magugudang ayahama nama parsolion di jolma sian sudi ulonna do sian dodam ni rohana taringo tu nahina ngalutonna di hasyanganon ayari-yari ibana marhangaluton saliling di nguluna jala mardongan haje polon ulonna nang borngin nai dang marhasonangan rohana alugu sabing do nangi ima sahatna. Hamuna manami na nami sungo na gula pati. Tadi do diberi kamu do teh. Nanti buat ini teh. Tarsongo itu sipata ngulo nanti sipata gulap sipata torang nanti. Amanginang adong do sada kalimat sian buku perjamita na ginuriton ni si Salomoon na sopola tabu bigion jala ido boydo konon topik manang tema ni buku perjamitaon ima hata nama dokon algu sabing do luhuna
salpudu sudi. Hatana muraat tu satta marisuang du sudi. Ya. Jadi mulut hatai akan marisuang badang adong lapatan nanda taula ido lapatan nih. Maulo misalna tapi kiri noing akan adinggan jal taingot mahata di perjamiton ay salpu dui alugo sabing dui raga be pesimis dunguluta uluru gabi sudat hita patupahoni uluru sudat hita mangulahoni rupaning ya nakota songon ditangyang ni amang uluan nakin ya ditanyakon ya nakon na marsikola songon ede di halak bata kate gugugo pi maciari alian nang budari lahu pasikolahon geleki asabui marsikola sa tibu-tibuna dungi di dok gelek nema marsikola mau bapaina marisuang dui apalagi adong dope tarsor di pikiran ni halak batak muluburu kan agak maul do memang adong dope halak batak mandok unang patibuhu marsikola kana boru itu dia dui tuda perduan noni ido adong dope nasongoni molo jupang hita hatana marisuang salpudu sudi ba memang dang adong manguli mau bapa adang adong gunani na muse habis eluje hita manangyak kon rupaning karijo mau bapa adang adong gunani marisuang dui alugo sabing dui marminggu mau bapa adang adong gunani markur mau bapa adang adong gunani habis setewu nang kidkur ni parwik 10 nang barbaju raraw nate uwer nakin huparoni nang burutab basay nang turud do naring maredde na sida ala ni tabuna ala subuy be para gedda maredde babu abe non rupaning di bagas saruhana maredde na sida atinang ido say nang ngadi pici-pici songon rupaning ya marisuang dui alugo sabing dui ido na dipikir-pikiri Raja Salomo amanginang. Ditiki di gurito ni bana buku naon ngame tuwa ibana. Dang raja be ibana. Nga sudah guguna. Saya dirimang-rimangi ma perdalanan ning uluna mulai sian hamek metonna. Saat tudung magudang ibana. Dia berhasil di dalam hidupnya. Luar biasa ibana. Sahalak raja ibana. Dungi badang adong benin na di buku tairu paning. No bisuk jolma sian Raja Salomo. Dan jupang bei saliling di hasianganon. Jala ditiki hading ganon ninggolunay. Terbarita du habisuhun na sahat rodidia. Torop akka raja dot akka nasanga marguru tu ibana. Jala ditiki masa ni Raja Salomo nasi songonima dinggan ekonomi ni halak Israel luar biasa. Di halu jauh ni ibana do mamikiri buhama asa dinggan ya nakonna. Habi dung masa dung sidung harajon nei las bula dua do harajaon nai. Siga do harajaon Israel tikini. Adong Israel utara, adong Israel selatan. Berbedaya kay nakonna. Hape halat na bisuk ibana. Terbarita hajagoon na. Terbarita pangajaron na nadinggan. So nga nahurok nakin. Dang adong na mangibangi. Na mangatasi. Habisuhon na. Nasa jolma di hasianganon hatani debata no mandokor songone. Saya dipikir-pikir iba namai. Dungi di surat Tomma. Bisa ada buku namar goar Kohelet. Namar lapatan buku akan namalo makatai. Malo marjamita. Mamemehon akan adinggan. Di buku iba nama mual ni akan adinggan habisuhon. Tabbani buku poda najujut tabigi rupaning. Kohelet jala Martin Luther do madokon buku gabi buku pengkhotbah
mana buku perjamita. Ala akan ading do HP. Isi ni buku perjamitaon. Dangadong nahurang ditiki masa jaya ni si Salomo. Dangadong. Aledung matua daging na. Gali pamatang na. Di paiday mana mana masai. Harajon na bula dua. Dangadong gugu na belaw padingkaton. Dang taraben di bana besongon ditiki tugus ni pamatang na. Dot hasihay pason na. Dido iba nama dibidutulu ayat sadai marti tibedo luhut na dihasyanganon. Memang marti tibedo inang. Ido makana di pamasuk perjamitaon, buku perjamitaon, gawe bagian nihatan di bata. Ala memang ngulut tahun ikon adong do evaluasi. Ikon adong do introspeksi rupaning. Ganup na tabulus, ganup na taula, ikon adong do nihan. Kembali mesti pikiri, dia do akan nahurang. Molotungpe di pabotohon Raja Salomo di son, adong aka mananggurang sudi nai sia-sia do, sudi nai marisuang do, sudi nai alugu sabing do, asa marsajar do hita. Ahado sasitong na tujuan ning uluta. Ahado sasitong na ning tagulo di bagasan pardalanan ning uluta. Taahot pe sudi na di Portibion, sudi pe na taula. Dadaw paso na konroha do. Itu dah. Alay na berpudi dipikiri si Salomo ma. Ay mate do hita hape. Baga pejol mah mate do inang. Ganteng piamang jolmai mate do. Pistar pejolmai mate do. Dangadong rumus nama dokon akanao to hatok mamate dangadongi. Anggoido manang idokon akana pistar hatok mamate bamerlu-beluban to mahita teh. Asonang mate. Ay wasaw to asa asonang mate inadto. Nabaga pe moding do. Ido makana marsyajar mengevaluasi sasitong na nanay dudok di bagasan turpuk tahun. Molo orientasi ni ngulutod do hita. Molo salu na berorientasi tu diri tod do hita. Dangadong gunana. Ikon tasadari do ahanadong dihita na siya debata silo leone debata na tu hitai nang tapak ke do dang holan tu derita mang daw dang holan tu anak kota daw dang holan tu paparata daw dang holan tu kadongat na jonok tu hita na tatad rupaning daw alay ahana di lo debata tu hita manang ragam ni nan leone debata tu hita do di tu halak tuh akan aso tatada. Mungkin tuh halak nama kasugoi hita. Nah tapi di dok Raja Salomo di son marisuang do sudi alugu sabing do HP. Nah tahangulut tonipe, nah tahalo johonipe, nah tapatupaipe sal pudui. Akan ading gana taben tu geleng taipe sal pudui. Haburjot taipe sal pudui. Itu dah. Ayo makana adong idok burjupe iba gudang alo ate. Saya tong adong nama kasuguh ni ba. Nga burjui ba. Tong do adong nama kasuguh ni ta. Alai molo gabi tu sido pikirata. Tapasoma nama benadinggan. Tapasoma rupaning makalujahon law mabuat akan adinggan, mabain akan adinggan. Tapasoma mamemehon akan adinggan to kaya nakota manang to kapoparata. Daw. Odo nang diigil Raja Salomo tuhita asa molo tungpe tapatu pasaluna manang tabuat akan nang tabuat, talului akan nang talului, asa jupangan hita akan nang tajupangi. Ditikina
dinggadui. Dan gabi macohot hita mangulahon salu nai. Hamu nama nami oddo naneneng didok di bagasan turpuk tahun. Tatadik kodo sudi. Alai songo dia ma natatadik koni. Akadia ma natatadik koni. Molo rupaning tong namarujung nongoluta, molo tung perupaning tapasidung mangoluta, tatadik kon sudi na adongi. Nasongo dia ma na ikon tatadik kon. Memang dang tarbuak kita manangaha. Molo didok di sada Timotius onom ayat 7, ay dang adong tabuan tu hasia nganon. Jala dang tarbuan hita manangaha. Tatinggal ho portibion. Adon yang tatinggal hon sa sitong na. Na adong dihitai, narikot, na arga, di bagasan perdalan yang nguluta, na tajalahi, na tacapai, na berhasil, adonan yang tatinggal hon. Asaboy adong si ingoto ni akasudut na poso. Di nguluta mungkin marisuang doi ala memang nang tabuan agi aha tui manadikon portibion dang tarbuak kita manangaha. Ala dia kasudut na perpudi. Bagaimana cerita doi ete. Gabi cerita doi. Dari perjalanan yang uruta menciptakan cerita doi hita, menciptakan kenangan. Itu makana saya hupanot noti do, saya hupar rodo moladong ulon na modding. Ate, rahita peta parroh ding. Nama ate, nama ate. Dedo. So may iba na sa kono. Iya halak makatay ma siyan hula-hula nami siyan on ali-ali. Dungi makatay ma. Angwa mataon ahli do kotehe. Neburjudon. Wasa idok na burjui. Mebir dora malo dokon na jukete noninna. So tungruan no budari kan begitu ya. Jadi sasitong na jojo do paron tohoro neng na burju na mateon. Sasitong na tuhi tado hatay. Asa ditiki adorang somod ding hita. Tabain na dinggan. Kenangan deh. Au hingot doba namo dingoba ina cerita rupa indang mandokata dang madu mik. Luar biasa sudah matobah. Ya do ala diboto au lomoro hakuata atena ina musetong kan. Dilihat doba. Dibagi dua. Ina. Kenangan. Jadi memang kita bagaimana bisa menciptakan kenangan, meninggalkan kenangan. Molotung pemaralo wow. Nuang di Jamiton, tu Raja Salomo dangadong nama Riswang. Laos ido nang diigil tu hita di bagasya tekion. Molo tu orientasi di diri tadu hita. Sudido mariswang. Ale molo orientasi tu hata ni di batado hita. Dangadong na mariswang. Taparwahum mak. Jadi marbias-bias roh kumida salut ulaun akana huhangaluton. Di hasyanganon. Ala ikon tadi konok kudui. Tujol manarosya pudiku. Daru hadiri dui. Tabai penadinggan namang, tapatu pepe, tabangun pe dinggan tapa dinggan jabuta, tapa pungu-pungu depositota, tabuat dui, molo tu hita do, babi do buru hita maratong-etong. Sedia ma tapangan sehalimangan rupaning argana, tarok 100.000 ngarga ya teh, mola kaina parga hudu ya mang ina detong. Ya, parga hudu nggak bisa sedari sakeluarga ina. Tapi 50.000, mungkin nak kaina mandokon parga hudu ya mang ina. Taruk mau salimangan hita 25.000, 75.000 do ya mangata. Alai tapi kira mesti adat, apalagi adat di halak Batak, si suli-suli do uhum ade gugu, ya goko si paimaon, hadut do hita, dang romolo tuna moladong namang goko kita, alai buasa korro hita, data hirim do haduan, molo marpesta hita, asarona sida, itu dah.
Minimal haduan mula mati hita. Roh mana sida. Na burjuan udah banget. Saya di lono udah tupak na. Limpul na musetong kan. Ya. Manang songo dia pe na pasti na. Saya diingot jolma dia manginang. Molo tungpe Raja Salomo madoko dison. Alugo sabing. Bahkan dia 10 sedo kon jala isi pa boto-boto. Manang halak na pistar ibana. Manang halak na oto. HP ibana do gabi tuan disalut ulaun akana huhangaluton mardongan hapistaran di hasianganon lao salpu dui dan taboto manangana masa dung salpu nguluta ale taingot mamanginang diingot portibiodo akana tapatupai nadinggan mana nasodinggan natapatupai diingot portibiodo angon atuhita dodang taingot bay ala salpu na manguluta salpu do nguluta, martiti do nguluta. Salu na dahil siya nga martiti do. Alay portibion, jolma, say diingot do, akan nadinggan na siya kita. Ido makana molotong pemaralo hita tu tema manang tu topik ni buku perjamiton. Ahama naneng tapatupa uta, naneng tapatupa. Adorang sota salpuhon portibion. Na barjulu. Bican di lo debata dope tiki tu hitamang. Bican gugu dope adong dope guguta. Bica boy dope hita patupa kana uli. Manang tu isepe. Bica boy hita merubah padinggaton akana hurang na dingoluta. Bica boy dope bica sanga dope tikita. Di Galatia ono may 10 didok. Bican sa di hari dope. Tahu lama akana dinggan. Ido dang mariswang akana dinggan. Debatape diingot doi. Diingot debatado natapatupai. Manang ahape natapatupa diboto debatado. Takas dui di rohani debata. So na hudok nakin dangadong natabuan manangaha Tuhan siang anon. Di bahini naparjulu bicat di lo debatado petik itu hita tapatu pamai ay manang beape may tuwa do hitay nang pibere kamu mo kasonari poso haduan may tuwa do aw ledo so namang si matupang do haduan may tuwa tabu do pe si matupang buy do pe makatay gajang umur na markur do pe nakin ya haduan ikut tatagam do songon na ni pasal Mesia pule 10 teh. Itap ni 70 tahun ale di deyak do molo di 80 tahun di sima hangaluton. Di sima ciilut-ilut mardala pengat teluk tang songon natiki posope. Hadua pe songon ilo hita sudah do gogota. Moro do pikirata. Jangan kita anggap bahwa dunia ini selalu menjamin, tidak ada jaminan di dunia. Sudiru matua jolma sudiru gale jolma sudiru marsait jolma. Bicat di lo debata gogo tu hita. Bicat di lo debata bisuk tu hita. Bicat di lo debata tu hita. Nabui tapatupa ma akan adinggan. Bican sadi hari dope di dok apostol Paulus. Songon dekonya di pada kami sinakin dangalan ni gogo. Itu teh nakin baru nakin ucatat dok. Kornina marbaju meraun. Haru teh kur 10. Jago do kur munai ba. Ino mantap lagu pak nape terasa do nakin. Na tepe ngamule piu tadi otik ate. Alinga jago be. Ya, adong marisuang haci roha unang tadikon. Ido, jangan kita biasakan meninggalkan yang baik. Tiup mata ngaki Tuhan. Itu kun prinsip di hita. Bican sadi hari dope tapatupa ma dadenggan. Napa dua hon molo taja HP buku perjamita ikon saat do hita tu ujung na amanginang. Di ujung ni bukon di surat todo di bidu 12 ayat 10. Pangaripunan ni sude poda naung itabigi. Taringo tu akka na marisuangon. Taringo tu akka lugu sampingon. Oddo didok si Salomo. Habiari de bata jala raduti akatorana ai ido inana
si ingoton di ganup jolma. Atong habiari ma di bata. Halak na magkabiari di bata, jupang do di nguluna, ngulu na bisuk. Asa buku perjami tahun mangarahok kita asa dang gabi pesimis. Ali justru optimis do hita. Asa marbisuk kita taparrohaho mapardalanan ng uluta. Unang mo taboto akan asala na taula gabi tapasip rupaning. Asa unang mo tapatupa di bagasan pardalanan ng uluta maben haci rohani dongan unang tapasoy. Tapasomay. Unang gabi tapasobwi. Bisuk. Habiari ma di bata. Molo jol mana bisuk. Mana doi bana. Tujuluan ni arion. Nang salpu ma. Dang mungkin bemulak hita tupudi. Alisongo dia do hita bui tujulu lam dinggan. Ai halak na bisuk do. Saya memikiri hari besok lebih baik dari hari ini. Dan hari ini lebih baik daripada hari yang kemarin. Ikon halak na bisuk do. Na jupang pamikirion na sisongoni. Dauma sian nguluta rohana egois. Bisuk mahita di perdalanan nguluta. Aidang tu dirita sabing na tahangulutoni. Ikon parsidoho do halak na dipudita madai hinadinggan ni natapatupai. Martanyang mahita. Tuhan di bata manami maulate ma di pasat rohanami tu adupamu Tuhan. Dilihoko partikia dihami ruasin huriam hakabipi cibuburon. Patu papartanyang kami songon nang huhasomalho kami ganup hari Selasa. Pertanyaan memahami Tuhan. Martangia kami pasahaton saluhuna akka sihol lungun ni rohanami tuho. Asa sada hami manangyakon rak martangiang di bagas joromon. Di bornginon nahinasuton ni wek 10. Ali Tuhan. Porseado hami rap dohot hodo hami di bagas joromon. Di parwahokodo perdalanan ni pertanyaan isya nama muka sahat rodi nama ngujungnya non. Di parwahokodo aka edenami puji-pujian ni. Asiro hampasu-pasu mapa mujion nami. Asatung lomoro hamida aka ede nang puji-pujian nami. Gabi sangat puji-pujian diho. Las niroha do gugone baru di partodion nami mai. Asa unang marnaluja hami Tuhan. Laho padinggaton pamujon nami tu tiki-tiki na nengro. Di paruhoko jala ditangi hoko do katangi yang nami marsa sahalak nang tangi yang pangodianon nang pinasahat ni naposom. Ali Tuhan ho manama boto nariko di hami. Molo tungpe jut hami mangiduhon akan nahupangidu hami di tangyang nami. Asiro ham lehom may hobar tulong ni roham. Tatak masihol do lung ni rohani akka na siya toktong mangigil si Pangidon na tuho. Ay holakodo Tuhan na dirajumi na sida dihapursin na sida na tuk mga lehoni. Dang tarlehon portibion na pinangidunay. Siya kodo ala holakodo na buy di pangasahon. Ali amang uloy ma lehom ma akan na hupangidu hami hobar tulong maniroham. Di paruhokodo hami manangihon hatam na pinasahat ni naposom na hurang malodo pinaposomon pasahat toni. Nang pesongoni Tuhan molo di pasu-pasuhoy tarbahen ruas ni huriam do Tuhan matar hilalahoni. Ajari hami mangatusi hatami. Asa hupake hami gugu partordio na siya ko marhiti panuturin ni tordim. Tarbaik kami matuhan mangatusi margugu hami patupahoni.
aliyamang, asiroham, pasu-pasu mangulu nami, urupi hami dia ke ulon nami be, ajari dongani hami, lau mangatusi salutnakan ragam namasa na huadupi hami, na hubigi hami, di perdalanan ning ulu namion, asa marsiajar hami disi, asa bui hami mangabati akka na hurang dinggani, terbaik kami mamuse bapatupahon akan nadinggan tutiki-tiki na nengro. Asa lam tudinggan na parsoran nami, lam tudinggan na nangulu nami, lam tudinggan na muse akka pangabahan manang paddaraman, na neng lehonom mu tuhami Tuhan, upani halojon nami, dinamangulay hami, asa hupake hami, sileo-lehome Tuhan, lahu mamujiho, huhut lahu padinggaton ngulu nami nang keluarga nami pe. Hupasat tayo mangulu nami diho. Nang huriam hakabipi Cibubur. Na ning luhon ni uluan ni huriam ama nami padita ne baho. Rapdot akka parhalado do sudite akka na burju na mangalon rohana naringgas. Asabuy hami Tuhan mardame sonang mamujiho. Marsiajar taringo tuho. Mangatusi lomo ni roham di huriam hakabibi Cibuburon. Atong sa diho mangulu nami si sadusa nami Tuhan asiroham mangasaon Kristus Jesus. Amen. Mari demahita los tapasahat mapil yata. Ramahita mangidohon ditangiang hato patay ramahita madok. Ali ama namin na di banwa gijang, say pinurbadi ama guarmu, say ro maharajonmu, say saot molong maniroham di banuntungon songon na di banwa gijang. Leon matuhami sa deron hanguluan siya pari. Sisa madusa nami songon panay sa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami.
Una kami tugihon to pangunjunan, palua mahamisan pangago. Ayona puna harajaon, dot hagogoon. Rodia sangapon saliling-liling na. Amen. Asin rohani to hata Jesus Kristus, holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran ni toddi porbadi ima, na mangaramoti hamu saluna. Amen. Yeah.